Mae'r plant yn mynd drosodd i Blas Afan. Mae'n brosiect da ni wedi cychwyn ers sawl blwyddyn bellach. Da ni'n ymwelwch chi o'n ofnadwy yno fo. Da ni yn neud o, da ni'n gobeithio bod trigolion Blas Afan yn cael dipyn allan ohono fo. Ond be mae'r plant yn gael, dwi'n meddwl bod amwysiadwy bod nhw'n cael rhannu profiadau. A da chi'n gweld y plant maen nhw'n mynd yna, maen nhw'n mwynhau, maen nhw'n gwneud perthynas bach da hefo'r trigolion. A maen nhw'n mwynhau cael mynd hefyd, lle dwi'n meddwl bod yn bwysig i gymuned Nefyn. O'n i'n meddwl safon hwyl yn Tŷ'r Basg ac yn cael fyny sa'n ni'n cael helfa fwyaf. A hynna dwi'n bod yn drefnu ers Josos da. Cyddiad fwyaf bo man yma. A trial ddyrno, neu chydig bach o hwyl dyn nhw ac y trigolion. Pawb dwi'n mwynhau, dwi'n meddwl, y trigolion yn mwynhau. Maen nhw'n dod reit aml ato ni, ganu i chwarae gema, bob dim. Yn nhw'n dod yn aml iawn. Maen nhw wrth i bod dod yma, dwi'n meddwl. Maen nhw wedi cael tocyn da, swn i'n dweud yn y mond bwcedi, de. A dyn fydd anodd sal hyn, ond mae'n siŵr i chi gyd, swn i'n meddwl. A ni'n mwynhau ac cael nhw yma. Change bach yn ei ddyn. Mae'r staff i gyd i bod yn hyn. Do. Wel, yn gwneud y pawena ac yn gwneud y addurniadau yn sefyll y lle efo fan felly. Ond yn trigolion wedi bod edrych ymlaen, sgwrsio wedyn dyddi am ddyddiau, ond dwi'n wedi bod wneud. Diolch i'r tîm. I pawb. Mae'r staff o'r rheolwr i fyny i lawr i'r gwylod, mae pawb yn chwydweithio'n gred sy'n mynd i greu dim iawn. Oes.